күннен күндү истечилер бит, онна көрөчүлөр бит. Бүгүн биз 9 күнү неделе бит күнү середа болор. Онна боларын курдук. Бу середага биги ыччатылыгы бири битин сагалыгы бит. Режиссёрдар Мария Новгородова, Николай Слепцов, онна гытачы, мен Нургана Батуева. Бу кабаргыты гарыхыякка үтүү күнү багарабын. Онна бу час устаты бигинин бирге болуң деген гарабыт. Оннотон бу часка биги кым кагыт сурналы стрелжытыктыра. Онна бири бит иккис түхмегар куклары оңорор мастар карчана баппагай келен кылжыттыга онун же бигинин бирге болуң деген гарабыт онтон же быйылгы норот тапталлак кагыта кым же сахабыт сирин олуктоктуругар бу жылга бертега же чептитилак сурутултун ытан сагалаата олкурдук бесин хеттис күнүттен сагаланна деп ийека ылжытты келлилер кым кагыт редакторун солбуячы Екатерина Фанасьева онна сурунаалыс сарклана багынанаба Үтөкүннен күндү радионун иштечилер, телевидениянын көрөчүлөр, онотон биги агачылар бит. Үгеске болор атын кым кагып бытыгар чапчтиле хуртубут иккис түхмега мен сагаланна. Бес ген хеттис, он хеттис күннерегер же боло турар. Быйылгы чапчтиле хуртубут та сүрүн уратыта деңги бейтин хуртубутугар үксүгер агачылар бытыгар раз белехтер битин да белехтибит, раз интерегиней түгеннери белехтибит кем болор болага ди. Бу тон кагып бытсүз сыллагы бүлөйүнен быйыл Ил беги сүз бирис кене оңторга баһарын бит. Ол бетер тох пар кагыкка кым кагыкка хуруп буджоннор сүз бирис кетек сыяктырын чөп. Аны туран ол бирис бит боллагына уркуларгатан билен туран беги биристер бит батычы болалар эте трактор деген деп курдук болар эте же. Отан билген боллагына оннук трактор деген болбакка сүз элбек бирис ол гынан баран жыяга уакка тухалах биристерден хеп наадалах сыаналах колобурахалы дийимник таганы болон сөп телевизор да болон хөпкен хеп ононтонти агачылар бытыгар сүйлак сурутууну бихитерен келбиппит ыратта ононто кинлер агачылар бы букай бары билеллер ононтон быйыл кахаңытагар да болбатах элбек бирихи онюта бут ата билен туран кахаыкка урутуу деген ол бирисере сүйяры деген болбакка уллага ди кагыт кенотон кым кагыт сонунун араз оттон ис кохонун бихирир сергир жоннор бихи кагып бытыгар суртан агалар та сахатылаакатын кымген мээнага эппет болак бүтте анан атаки бу чепчиле хуртуубут сагаланна почта бары салаалырыгар онотон аныга олох сиеринен мобильный баанынан хурутабыт 9  5 6 6 15 ага он агас тен номерге рен келектерин хеп онотон QR код кен бар эми аныга олох сиеринен эти QR кодунан агачылар битеме суруталлар көктөктүк сурутуу бара турар онотон тох бар ол сурутуу эгетиндерилерин иген беги кагыппыт сирейдеригер кас номер аксын хырда табыт Олата бу бенгендиктен хагалан ди. Бенгендиктен хагалан. Уан хеттис күнүгер дери. Аны туран ол хуруппу жоннор эти бириске тоголан эттек бине квитанцияларын ытыктактыр. Хуруппу жон бары кытталлар деген болбатах. Квитанцияларын боллагына электронный адреска кым саха ген адрестакпыт кагыт кенигер хурулажар онна квитанцияларын картыскага түйөрүн ытыктырын хөп эбетер былыргылы экен берге гон почтанан ытыктырын хөп квитанцияларын копиялыктырын хөп сканертыктырын хөп ол бетер кагыты хуруттум даганы мен кыттары эппин деген болбатах урут бардын почтаттан алар эп боллакпытына билигин бээлери ытыалдар ирденер Каянды карцкага түйөрөн барат э ватсап номерге ватсабынан болбакка электронканан электронный адрыгынан ген келер бипитсеп электронный адрыгынан бийим аны кагыппыт кенигер кым саха собачка mail.ru ден хурулдайчы бул колобро бир кым хуруттар дактырына онуна кирсең каалалар экинчи сүрбө бир сыл икки саңаргар отыйыттан аксенитигер дылы суруппу жоннор бары бука бары боонюга кыттыктырын сеп Чептетилексенен аны туран беги партнёрдар дахпыт. Тыше советов кен журнал бу 2000 сүрбе 1 сыл бастыган аргары ме агачлар бу суруп буттара. Бу Москвага эми нахал Россия дүнөн нахал бак аксанынан алык миллионнан тарганар журнал болар.
әлбәқ сөбелерді ғамалардағы. Бұ ғұрналу онына күмі ғұрып бұтшынлар, әмет ұспа оңыға күтталылар. Ұштығар бігі бұйыл 2 оңыны оңы табыд. Сөбде істәйтшілер біт, көрәтшілер біт үшуйдік, бәйәдігер ме білетін олырың, түгеннен туғанынна үйтілер күтін әме берәрін, бігі нөмірдер біт 32-11-616, 32-00-616 нөмірдерге. Оныттан жа бұ Екатерина Фанасьева, оны тәне Сарғылана Багнанова статияларын әге жа әлбәқті аған, көрін, кенлері тоққа ғыт нөңі білері, полақытна күн бүгін әйбі кенлері көрі істі оларауғыт. Оныттан Сарғылана Вановна ғатылы берекқа, жақағыңыттан, онына бұ сұруер темаларғын әнжа анан, чолан тұғы бұ теманың сұруерін тұғынан бағалысы істәйтшілер бітер кепсәрі. Үте күн болықтын күнде ағачылар бұ, телевизор көрәтчілер. Ота мен бұ кім қай көлі мен балайда кім болы, ұжы тоқсы сылығыр барды. Бұ қай көлі мен сүрінден, бұл күннегі олық бұтығар, Джон Серге Самай, мұн туяр кәлғалақ бұпростарын тарген сүрерімін сөбілі бен ол құрдық. Социалның қайысқағы сығыннақ, темалары ұрдық, онны ұрдық ғылын сүруе бұн. Чоқыл бұра бұл ғылын көрер болға кетігенше бұл сүйірбе сыл, аспыт сылға кес болғы деген. Сылекке саңырғар. Бұ үйе бүлі далырғар олар артетті олақ, әлбә олақ ғыл, елірін бәлет. Васильевтар, Анна Петр Васильевтарға тұстарынан тұк-тұк бұ әлбә олақ ғыл, ғырақын балғайын олар арден. Әтім бір резонансынай статияны білімнен тұрабын. Ол түмігінен, оттан ол кейіргес болбата, ол түмігінен бұғыларға миллион аңырты бекеріңі сумма бұ Сақа Республикатының барулықты оқтыруттан арас, түмсілерден, тәрлтелерден, үпқатшы бөгіннің күмілігіндер, олы ғылар бұд білігін тәлейді әқтелерден, дейлерін, бәлерін тәлгі әлдіргер көхірінер, саңа тұттан кейрен бұ қыстатылар. Оны тағынан оңнағыр мотоциклыттан велосипедтігер, ноутбуғар дейі оғылырғар. Сүрді алқан көменің ордыларынан бұ нұрот күйе, көмел күйе, оны опсайынан сұрылы бұд, сұрылы бұд. Бұ құлымырам қағы тақсы бұд ұстатиялар. Болғымта тұсу қалбаттары біттен құлымыра бұ ғыл құлымырыттан кей көрер. Онан бұ құлғыры бейгіманың материалары білімнен барам, мұтсақа біт серігер қайдық құрдық, амырақ саналақ жөнір олырылықтан бейгіні ғай өрі беткен тұтта бұт. Оның бұллағына бұ, ұта енекетін дағаны бейге қайып бұтығар бұманыны кім білі, опсайынан социалны қайысқаға материалар чен бір тақса тұруақтары, ота оны метус бәйметін материаларына ғантері әлгейбін, оны түгеннен туғанан оттан бұ бігі әқаманны күм қағы пытығыреметі қағалақ пылықтарына. Біленге бұ сайдылағы ұяға социалны сетімнің инстаграм, электронай почта, нүң өттен қағылған кәпсен тақсықтырын шөп, бігі білден тұрар ағатшылар бұт қағылғаларын қағ көмілі ғияқ бұты. Оны табусы тұры тағы тәме бұрулы ғыдер дейбік қадылай кетігенше сүйірбе бір сыл қолын тұтарға. Қаңыл сөйіпті мүйір олар әреме тұғысы ола приемны әдіргілер әме материал білемін бар ғыдемін үлі көрім мен кенілер әме ары ерақын соғысы болға не қалыр оларын қағып бар сұрой бұдың білеген кенілері қағылғаларынан бұ Сақа Серегері бұл мұчела берстебетел Гория Басардан Михайловна бәтінен ұлсан үлілі әйдеріні контрол қалып бұта. Жолы сүчіге біте. Текұрдық бұ негіленне қағылғалағы жону күтті әйгетенне үлілігін кенілерге сөптіғ бұ көміні берірге толыс қайғалылағы жылы білген бейеқа істәйтшілер біт кепсетіге күтті қалылар аға сепілге тағарабыт. Алло, өте күннен. Алло, істе біт, аға. Аға, сөп, бұты. Арақсан қалбыттыр дейді. Ой, бар. Алло, дұраба істе біт, аға. Дұраба ұрын. Дұраба. Бұл өзкеттер маңыз кіребін. Отыр сұхан ұрыда, хамы өтіктір қығыта, хамы ұлған ұржанна қығыта, күм қығы бұл, бері аңырын бері жен, анағын жен, бұл атағаштығы сені әң күрдіңіна бұл. Қол бұры мен бір бәйін. Бұл бір жастан бірінің толыры бері қывар, тол құқылар тұтақты түйеті. Оны ұры екесі етім тұрақ жен. Бұл ұлған ұржанна қығыт бұл сақағыда, кім қығыт, ورجنا کم نخواهی، ورود اتو بیله بود هلی بوده. او کم
кумкаха дигня ворден, влекло знамя-то ворден, и чей пелчий барду, сахаря баттанха тарду. Он попробовал мече. Угу, все, махтанабыт джара, икис истечи битнеми тутал тахарабыт. Алло, дараба. Алло, дараба. Истебит. Ауди бушкатарин. Бурмандыктен бар. Тон хасахрига хитнен бақты хе интереги бухта болы хиттен бүкірбеттен баларады куханды көрімен, тоқты көрігін жөнде қылғылайы. Энди кимин дөңө Брайль системинин абитер баланчы билиги ана түгүн QR кодунан сканналанган баран ал кызыт иш кохонун кимде мобилне приложениянын деп сан берегип аны кылар болот никитин деп көрдүк. Все, жаре бастыга ити битиге орджан знамя тугунан биге истечи битерлеге стачи бит ярмалайс керебин италаста. Жаре дохтен коруйду дейди. Ата мен бәм әкім қағыққа 2-інші 15 сылақ құлылы келбедем әп, оның үшілерге мен студион әдім, түрдіс курске өрінер. Сәп өттін бәм өті аға хастақ коллегаларым әтелерінен, көпсейлерінен білеуін істебін. Аған өттін бігі бұл қас 5 сылақсын дем болар болады, үбілей болады ағаны манна, үбілей бұл жағаны болар дем күрдік тұрыққа керевет. Өттін те орджан іс дзіңін, кені білген қанна барын, қайдық барын бігі қа бұл ұрыққы, сылартын үлелер, коллегалар бит, орджан қайдық сүппетін туғынан білелер. Сәп, атайки туғынан Иван Иванович Гаврилев тағыны, Альберт Гаврилев тағыны телебеденияда тағыстықтырына, радияға тағыны, тағыстықтырына қайыққа тағыны әлбәқті көрген тұралылар. Атай Евдекия Диаконова, Аграфена Петровна, Аграфена Петровна, күрдік оны Нина Герасимова, күрдік ұрыт-ұрқаттан күмінгіл әлің кәлбет коллегалар бет бігеға балыларсы. Ото ұрыт күмінгіл әлің жер коллегалар бет, қолыра сақасырегер өлелі бар біттара деніме бары білевет бәркі. Ото орджын туғынан әтір болақ бұттам Федора Егоровна барығар құлабыртын орджын күмінгі бар болаға дейіп. Онтан кені соқ бол бұтын кәне бұ орджын құлабыртын сейпеттен ғытан сүтен қалбытын туғынан бұй бігеға білеген бірге үлелі ғыджыр опыттақ кәлігілер бет бігергетілер. Бұнан әте туғынан мөккөр арас әлбіқ болынсы. Сөп, мақтана бұд. Истәйтшілер бет, жай кепсетеге салғы күттіғарың 3211616, 3200616 нөмерге білген бігі қылғыз реклама атоқтауына ғық бұд. Ол кәнеттен әте 2 истәйтші бет QR кодынан приложение туғынан салғы әппет еқтірі білген реклама атоқты бұл. Сөті көліңді күннен істәйтшілер бет, көрәтшілер бет, әфір бетін салғы ұғдани әбет ол құрдық бігеға ағаз әфірге студия ұлдетті кәлін олар-олар сақалы тұнақ күм нұрот қағытын сұруналы ұстара Екатерина Афанасьева, Уанна Сарғылана Бағынанова әге үйтілар күтін берәрін кепсетіе күтті ғарын денің ұрабыт. Жәрі оны те істәйтші бет үйіпті QR кодынан, приложениянан қамсағын қайдақ болу өте тұрып? Әте QR кодынан сұрыту дейін болыға дейіп, жомудынен ға көқті-өқті құрутан әрелер. Сөп, оны теке қарағына мүлтіқті көрір жоңға дейін әтеді, аудианан қолыбыра қағыт, қағыты қолыбыра істелерігер дейін дейін. Әте мені редакция бір тердеңім. Бұл бігі бағағана құрдық, Сарғылана Ивановна ұлыныккен әрі ғарар вопрос бұл батық. Ол ғынан барандың бігі аныңғы олық серінен тоқ бар саңа технологиялыр туғанан мұт үлелі ғаты бұт. Аңырдас қағытынан әрі мұңырдан маққа білейін бұй инстаграм дейін күйар сетемегер сетемін әқпейт. Отуд бес аңар түхіншіттан тақса ағатшылақ. Оны сайт тақпыт күм бұруден. Дмитрий Иванов кен әдер ол сүрінүр редактордағы жүгі байы сайт бүйінгі күнге сетейіл ақты көлелер. Үсі жа істәйтшілер бітін аға сәпетге тахара бұд. Алло, істәбет, үті күнінен аға сәпетге барғын. Аңар. Алло. Ихілдіңін. Алло, ихілдіңін. Барғын. Барғын. Бұл кебе айттан әрдеңін. Аңыр-аңыр, істебет. Оттан, мандық вопрос тақпын. Еке, орджан туғынан, еке, қағыат құт орджан туғынан,
он эльбак бахарыны хурьялдар агачылар. Онна урукку советка кеннагы кылымтан билини кылым сурзута бичиге олак атыне. Онан ити арас эби эбиликтердек имен да бар, ити ол ити абайхалар да тустарынан сурьягыт. Олихин ити урукку кылымна хебеткай кылымна горжанна кылымна итинлик балхалар диен туак болдактары. Онан ити түгден агачылар эгине бақалыты қағылаты әне дәріміз каналдарын әтәнлер аттестатилінде өтті әрханалдарын әтәкілер. Оттан сақа сәрі қағылат білден тұрар аймастан тәрелдерігер қығым салғачы табыттен бір дағыны тұлы тұрыл батақтара. Онтан еді келін өйден өнлер өте ол қығым қағылат салғачы табы ола біткенлер етіндік білдерінен үйлелі олар олар. Оттан кебелігін бұғығы қығымдар қағылат сен бір ұрқытын құрдық. Олақ қойытан келер, мен ұлғыз кейінгер оларымын. Үзді біздері қағыты мұндыңдан баран келер, аны келерігер барыта аңары келер, аңары келдер. Барыта ұндық өліхін оттан тұлағы оларар ағачылар. Бағар бұттарын дейін тұнна қағыты ұлар қақтара қуақ. Онан еті арғи продивинуты өттілері электронай варианын ұландар білкендер. Аны білеген бұл қығым қағыты. Үксін састақ жонда сұрыттарандар, кемелер ағалдары мәкелі болбатақ. Аны үті календары тағырағы, 90-ні үйгі. Үткі түгінде сүрбе бір сол қалындары. Аны ұнтықұтын қалындар бұд тұруға үті үйдар нөмір тоқтара, түйгілалара қастаған ұлупаннан кеге ағы құрдық. Оны үйге бұ ағашыларғы дентірейін көрер болдақытына сағатар үтінде болғым тоғысын ұр уақытын сөбеті. Аны бүтәйік әкейім. Аны бүтәйігінен әте қығым қазаққа еқа еңін тұлмадағы құрдық арас әте бопростар сөтіртік көтіғылығы ұстатиялары таққалдар. Езі таққы бұд ұстатиялар. Ұстатияларға әппеттектәк, онында болған тұтын ұрлықтақ правительства, бұттағымнақ өттелітелер, әппеттәлер тұғықты онында егіт вақсилі Онда әппет берелдерін, бердеттерін, бұл қағылат, қығым қағылат қалай ақылары, оны тұрларса қатылдар дуа. Қағандағаны білікті бағаны әппет ден құлақ, тұрылды бұл тұрылды бұтын құрды қағылар. Ол аққат бірде аға ақы бәтін тағымынан оны бұғарар, оны өйдір бағы болдырын. Дәрі ғана ғаны пікер мақтана бұд дәрі. Құрыдығында? Сәп тоқтен болады. Бастығы етік тоқтен әдей. Орданға. Танас бұл тұнтон деп қағыты тек. Бұл анығы қағыты емен абағылар еңінде әдей. Ата мен бәйім 2-ші 15 сылтын үліға кербетімде мағын әтін аспытым, онында бұл сылылар ұстатылырығар бұл ұры тұра елігіне нағал бәқтік республике арас мұнығынан Беге кейіргенен әпеппен олар әріптін республикаға хоғыта қағыппыт, хамай-хамай ағатшылыр бұтын күттірі сетімне, ғонна кеннері күттірі көрсен, атақтапсен оларын сәрге әр күқтақ біткен. Қанның бағар қағыт бұл түхі үшігейдік үлілі оларын кені бұл ағатшылары бұғаралар бұл. Оның ұлыстарынан, әлектерінен хынжамыт беге қағыққа Ол онына же бұл құлы бұр, бұл абағыны ұлан кебейін, имені ұлан кебейін еңден қуаластағын болағына бұл ұлын соқ ұңғырын етшілер, ұтай құттырын қалатшылар. Ол бетер ағатшылар бұл абағыға именген адыялар, оны кендер бұл маңдық балағалар ағын бағаралар де. Сәп, ағаты ұрыққынан болбаққа бұл білген беге сүрбе бері сүйеғылары бұд, сайда бұд, үйіне бұд, оның ұтын балағалар бұд, қағып бұд, үс қоғаны мен біленге ағатшылар үрде білдерер әппеттер болуқтақ. Болу дегеніңін, тұтыл өз тұғынан арас саналар балылар, оны бігі бәрке дейін білебет. Оны түн меген күті оппыттақ журналистар тұл өректі әқтірі бәлірін саналарын әлбәқті кәтелілер, хұруялылар.
Сөп. Қағаты терді. Қағаты терді туғынан ұтта күхалға үрі бар. Оның ұтын ұртаатшылар бұд ұтта білден тұрам бігі қағыпты ұрталар, кенлер қачы төлілер олғынан баран. Кенлер бігі бұрыдақ бұ күрдік қадары ұрық ардығарының қана-хана өз күрхеп. Олғынан баран қағыт тұрғатыдығар әппетнестек тәрілтенен почта болар, Россия почтатын салады. Ұлыстарға терді, ұрдық қотылыстарға мүлттоқ болады. Ага, себе, то типа кахеттерин ти койтан алалар, ити тухуна нами альбек муньяк, альбек мяккюр айдан. Олга нам барантон почта, барасия почта там мультахты кула лир дирнха гадара аридааны сыха курдук, ату лилерин тюхакалларынан дир болах бутте толора хатылар, олга нам баран буманны кыхалка бар. Кахет койтан тиер кыхалката. Бихи бәйбет өтті біттен почталары кытары үлелі бит, бихи ка кахекет өскөтін наха кәлбет, наха тибет болдағына, кахет кәнер редакция бит нөмірі бар, онны әрегенгет бістеқыт үнсіп, онны бұ түліпен нәқпіт, ағыстығы сүрбет өт 563-615 аға хуанағы стен, мобильный бан нөмірі. Итінне меха бәғыт әреген кәлі еқыт үнсіп, бұға мен қағандағаны, кемге дағаны аққаста баққа, қағыттары тибетақ болағына қығылғаны бұғар атығын почта көмөтінен. Сәп, онына үші тұғы үйті бар әді? Онына үйтігі құру үйденге сарғыланы ғанына. Өдейте аға сөпкі, сөпкі бапросыр тұрарды тұғайдық құру күйвес кәйін аға күм. Өтті тұғы білбал ғынынан даған екені білі тағарар исқоған атнеті болыға де. Онтан бұ кәлін ұлақпыт олары бүтін кәніттен, анығы сөйбе бір сөйіктенен баран қағ мигна бакка биге көмүт билеген отети билен турар жондор хеңереллер колбурети мандыка итемен итегал балахаларын онна хама юрду хеңере нагар балахалар жылга балаха бу жылга балаха биге жон жиңне алокко барын документалны берин такып систем барам суруя бут отети онна корой сух тетлерди колбур аппет сух тетлер эти не мен ало хөпсүс пеппин мен коллегам да анар гланы ивановна хөпсүс пеппе болот диганыбын биге салалыкта биге үлөбүтүн бу кагы салты үлөхеттери биге кагып бутун акпаттар дебеппит агалар тута да болбакка тута да болбакка бу улары йылар холобро бу кагыкка так кыбыт статьяларынан ситимненен болалар эп онтон коройдор эме бешеттенелер кагандагыны бир дагыны корой бешеттенмете жир тун мен аны ыкпар наа кадере наа сыйга курдук Оте те қолыр мені метан хардым де, социальный темалар көріе бүттемі. Оның қолыр айте бі, мен бәем қолыр тұс бәем, ете көхілғалақтар материалын сұруян барамын, тұстағы органларға үйетің оңырамын, оның әппетілабын. Сөп, оның бігеға WhatsApp үлдетінің месан аларын үлестелдер. Үті өкінден біге күру күм қағықы сұрыптарына аға бұд, сәрге біт, мақталар әтілдерін әті біт. Оларын бір сөбілі әбет өріп біттен, жон өл бітін туғынан білдерілері ұнвыға сақа бір ғраматын күтті тұспа бәчәттілгі де біті олар дей біттір. Микрологы тұспа балаға де. Аға, программалара түтігер бәсетті әмен де болмасы, бүтіне іте әппеккетін көлегелер өтер дердек біт. Жә, онына бұ бір істек, аға, қанны қадыр іскә квитанцияны үгді бұты еден, несі түгі тұғы олаң, сұрту түгінен кетсе? Әсі түгіл, тәпсілі құрту бұд үкі түгінші сүрбе бір сыл үкі саңарғар болы тұрар. Оның ұттан кім құрты әлік құрту құтын сөп, мені еқі түп түргенік сынаны текпен бағыра бұд. Кім қағы қабастықы зона дейін әп, ол әптір чүгас әңір ұлыстар оны қорыққа. Почтаттан ұлы түгінші мәхөк ағуын түйетік қобай, әтті 16 қатшы. Адреска терді түгінші кімәк түрден 5 қобай тұғын әп. Кім 2 зонаға адреска терді түгінші 6 мәхөк үрбе 9 қобай, почтаттан ұлы түгінші 5 мәхөк 33. Кім үхі бірдеген, кім күрілген оны байдам. Адреска терді бастықы зонаға 2 түгінші 3 мәхөк түрден әтті, 2 зонаға 2 түгінші ағыс мәхөк 5-5. Бұ манна 3 тахары керер болан ғыналақ. Байдам ғұрын албытығыр бастықы зона 5 мәхөк 6-13, 2 зонаға 6 мәхөк 5-5, оны күрілген бастықы зонаға 5 мәхөк 8-8, 2 зонаға 6 мәхөк 8-8 ден. Бұ сыынаны барытын қағыққа ғырдатабыт сұруябыт. Жер оны түміктүр күрдік істәйтшілер бітер бәғат бағасына ағыттың ағатшылар күдігір.
Ага. А күнде агачлар бит, атан же саман сайын келбитнен эхиягини бука баргытын тийтигистинни кегардели бит, эхияка тохпар, кытаанак доробияны багара бит, ситим тахарыларгар, тыжанын бастын хурналыгар байдамга, литература бастын хурналыгар күрүлгенген сурутаргытын, онтан кым кахекка хуртаргытын умнума. Ага, жанын саргаланыванна. Үйеке мустата тахсан келбит бу кым кахекка сурутун, агын эхи кым кахеттан жиңнех сибеге сонуннары, толловакка суруллар дингнех статьялар онтон агыкыт онон сурутун агын асибиде кып карты кетебин атон тох пар бу хатыр кеминен дойдуга рас улар йылар да болуктар быбардар да көбү көйүн быбар болуктар госдумага эл үлтүмөн быбар болуктар рас тох пар дойдубтугар республика эфтер боло турар улар йылары беги кып пыттан рас үттен барттан агыкыт ген беги эреннеребит оны тох пар керени чугайырдыгы рахы багарат. Мақтанабыт жа, дүйін күнге бігеға келін студияға жеттабы кітігір сақалы тұнақ күм народ тапталақ қағыта үстедағын әлбәқ сұрата ачылардақ боларғар бағарабын Екатерина Фанасьева онына сарғылана бағананауы бігеға келін ұл жеттадылар. Мақтанабыт білген қылғыз рекламаға тоқты бұл. Күннен күндіз тәйтшілер бит, онны көрөтшілер бит, бейді бит, икіз чағығығар, икіз түхімағар кейрі бит, әйге үтчатылығы берені көрілір оғыт, онна жа білеген бейге студия бітігар кукулалары бәрт сәдәх, күріғы бай кукулалары оңырор мастар, қарчана баппағай бейхе бүгін ғылжытты кәлі жа. Үтеу күннен? Үтеу күннен баргытығар. Ага. Жетті бұ, нағачы кукула бұт, бұ толық тыңнақ күрдің олырыр. Ага, бигимен нолох үйе курдук бүтте. Ага, жетон куклалары оңорорго офсенен эн бэн кудугуннюк, модельер, скульптор. Бардаманны колох түмүллүбүтө болар боллаган жену. Офсенен каңгыттан онна тух санааттан сагалаңын эн бу куклалары оңорор жылын сагалабык кыны. Улхан күйім кірачаныр дағына оны маны аян оңы ачывыт, рухида ачывыт, оны маны кірген аян әме оңы ұрдары толкүйда ачывыт. Ол хүджан идея бүт бүтен қалбыта, ол хүн интернетка идея көрді оларон үчөй бай статияға түбес бітім. Мария Бычкова дейін ете аңдай дүгі білі біт кукольница туғынан сұры біттір әті. Ол кене куклаларын күрінбан олық күсті ақтық сұхай бұтым, ой, сұхай бұтым онына қаддағыра астына көр бітім. Онына қаддақ кейі элитінен маңдық кәрі сүйіқтірі қамныр, кейі қамарыңныр куклалары оңырғы сөбейден толқойға кер бітім. Жауынна онтон ыла жа хағалан, үйеретен, кірі-кіралан. Жарықтаны кейірім арбытым. Эти түхөр аттаны? Икі түхінча 14-15. Ага. Сөйпетон хин балайды біреме болла жа. Онтон бұ қолабыра, бұ кукуланы бейге көрілін робот студияға. Эгеме көй қықыраннан көрі оққытын сөйп. Онтон кені қайдар маңық. Тыгынақ кукла күрдік жөнен, бұл маңдық оңырылырғыр, кене майғыттын, сегеліктін, қайдар олық кукулаларғыр тыгынақты образқына, кене қайдар тыгынағынсыдан берер күрдік күнде. Ол кестеліңі тоқ қағдары? Қолы бұра бұл әхей көрір куклағыт зықас болар, портретная кукла. Меха үз қатыс күйпіттір, ол үз қатыс қаттан жа үтіктенмен оңыр бұтым. Бұрыстой бағай бол батақ, кейі характерін куклаға терердер, кейі көрін тыйнақты көрір қарағын де. Куклаға сыбан оңырыр ұғын ұстық үлі болар. Олар әрін бәм ол үлібін ұға таптыбын. Онына жа күйіспін, фантазиябын бартын ұрын тұрамын, түхіннен майғыныр, түхіннен тыйнақ болардағыны ұлатымен күйім болар. Очауына бұ куклан түн кейхіте білген қаннара қамы ғаджар, деді? Деп күрді. Ага, ну кені білген бәйдің еме көрін сеп.
Я ходу поларде. Он там был эбеллерен хака ставтера. Эбеллере ты нах пол батах, оно были усерхатска халан калбу ты веллеритен, оно были сеннере круга и талагаллар им был лади, крюхтерым багараллар, ол усере черно-белый хатска куган бай были мандык мутные качества лах ордан калбу, ольхин бу мандык были уйте тэриллер, кюре истэхджарлар, оно были хайдара ангел-хранитель, домовой курдук кинлере карсты, хиджарын курдук мандык. Жаннар хакастыллар. Ага, отон ону тенге холобрати бүтүлүлөргөр, карцкаларгөр эми көрөбүт, отон үксүн жон оголорун дагын оңотторолор, де? Ага, буулар төрөп күнгө жүгөлөргөр даганы, бу ийелергер, эхелергер даганы бериктерин сөпөнү. Холобра бу бир кукуланы оңорорго, эн бу инструменттер гыны жекеллек, бастан токтан сагылы гыны, төө уун кемеде хуляни. Бир ый курдук кача, вот это бир и барар, бир кукла. Бастан катска ирдибин, заказчик тартан. Мен бәме ме оғылар бұның орбытым. Эти орты кыспын, улахан кыспын портретный куклалар дақтар. Ан бастан катсканы юретебин. Он тон же размеры не бартын токуйдан баран технический эскиз рухидубын, ол кенне биле скелетін оңырубын проволканнан. Ол скелетін кәмейден көрінбан хөп боллағына же біле мандык сыбан, қаян, кейі күрдік куклын оңырын керін барып. Оны тон бір үй күрдік болар дейтінде? Бір үй қамнава кукла боллағын, тұқамныр боллағын өсір. Холобра илите сюжета барда хамнир куклалар эмиан уравун. Холобра бу эталлар части тел дихкахти. Бу атахтара тебете бу кукла биле амбастан начальный этап игрыхи. Глина на норобин дивинде. Полимерная глина, ого, бугар запекаемый пластик тянусь кисаттах. Отон холобра бу оңорогор сыта хмарахайда аллергическая иген өтүр дороб ягар оксуда хайда гавда болла. Тох эльбех эксперимента с под глиналар. Еще и качество лах, ольгин тохтана были мандык побочный, тохтана эффект пербеттер, аллергия лава к ниндей в курду. А тон тюнюк пинариен химбир халгыта давын. Оно, отчетвер, яка бу оңоргор үсі тохтанадан охок пар болуқта? Охок тохпын. Аналог охок тохпын. Ачоны туспа олок, бэн туспа мастерской курдук. Ага, бәм мұнық тақпын жебер, онында кімді чүгі ғабад. Бәмір оларыбын, онында үші байтық, ұйытнай байтық оңыстым бар, аман жа астына дұғы үйлелейбін, онында аттывар оғым тұрар. Онында ағылар аттывар түндік тәқпін, онын барда толкуйдан мұт ұғал дем болыр. Отын білген де режиссер бұт бағалысты бұ қарчаны оңыр бұт үлелерін экраны көддір еққы бұ қолыбыра бастықы қанны көлен көстірі балар кәпсәрі. Бұ выставкаға оңыр бұт куклан болар ойыр күйға. Бұ выставкам Национальный художественный музейгі болы тұрар хүрбігіз июньгалы. Білген бұл персональный выставкан бола тұрар. Аға, ағылан тұрар. Бұл кукула лучница ден, оң әттіс үйе таңағын көрін үтіктенмен біле, лика алатын үтіктенмен оңырға тавытым. Сарыда ден атавыпыт, подписчиктар күтті коластан. Бұл библиотечный мүніліктен, да? Бұл маңныға ең оңырға қолы бұра, материалларын қантын бұлағын, бартын жоқыз қайтан бұлағын дұ, қантын ғақастығын дұ? Бартын интернет нөңе ғақастығын, интернет бар болын олыс үшігей, тұқ бағар бүкін бартын бұлағын тев күрдік. Бартын интернет. Оты бұл әте оңырғырғырде, ғамай ұстық үлетен чаға қандыға болар. Меніңіз бар сирейін мимикатын, олырдығын қараған машинкаларын гариген болу де? Кейі характерын куклаға, қолыбыр портретный кукла болла, кейі характерын берір ғырхан, онына ол ғырханын ең үстін тірегіней болар, увлекательный. А так, рутинный біле үлетеден бастан ол телаларын ұңырыр.
холобра сюжеттер хамнир куклалар кас сюжеттер бар та шариктер тан тураллар булманды. Ол шариктер не номер устук бай оно устук онна биле на интригине ох биле рутинный день активно ли. Ага. Вот он, Джокускага, манны куклана оңарочулар, тэхэ элбэккэдэй, хэбэскэдэн тутагатту, тэхэ көрсэхэгэдэй. Вот он, мигин, ики группа келлер биттэрэ, куколинки Якутиден, ватсапка группа лахтар, он на куколинки Верхний Вилюйска, он на элбэктэр. Эвэхэ влюгэмэ баллар? Баллар, ага. Бары активна кукла оңароллар, чойбай. Бу экранга көрө бит кындыкан же бу брайгар кыттары сылжар куклантуунан же кепсери алыста. Кындыкан ден интригни багы проект барын аңа билдим. Ол проект основательница Тетерибики с Маргарита Попова Рыбыта биеха мандык идеялах биттен. Кукла оңорон берерине бит боллар кине космоска көтөр билим мандык. Багана бар ден кукланы итер курдук. Оно мен кенегелех. Ага, бо историятын грибуттар, Лидия Тарасова ден сурьячик. Бо кызы герой оңордулар де. Ага. На реальных событиях основан ден кепсавиттере. Ол Маргарита Попова кос эбете без поколениятын без тахартаны биле Верхоянская каяларга, стойбищаларга, оспа тюген барларын сен кәспет. Оны ол қосыбәті кіндікан ден күшчан тынна хордан қалбыт, онына қаста ике ұйывыға ол тундыраға жақтабыт, ол ұрттағына ағын ерсақалар бұған ұлбыттар, бәйелергер ұлбыттар дейіп күрдік. Ол остория геройынан ән бұқыз обырған оңыран тағардын. Онына кенлерге біліқтәдім. Ага, онтон бу кинеге оны кукла халгы канна барар дейдигине? Онтон сыллары сороктары улахан кен, бу агаяк котугу народтары бу кен айгага андай дуга билдерер сыллахтар сороктахтар. Онан Диснейдер тақыбыттары текенелерге мультик оңырақтарын бағаралдар кіндіган историятынан. Онна сө барты сатаннана ити кукла осториядын кытта космоска көтөхтө. Начуй битте. Олог чуй бир экка кыжа кытыс бетебеккен, она эн отун эми оң керейт урдук болор баллаги. Ити куклаларын кас бийди, куклаларга эн бен санагын, истуркун, бардын киллерин туран үлелир хам сыр баллаган же. Аха, сөп же. Истечилер бит эги карчанага ыйтыларгадан бири кытын сөп. Аха, мастер-класс тугунан эсе салгы кепсетех бит 32116. Тут икен ул 0616 номердерге эриерин билеген биги реклама токтана хыкпыт онтон ол кенниктен же ыйтылар гытын үйөрөкөтө истех бит кепсетиге каяндагыны кыттыхарын карчана баппага бияка ылжытты келеорул. Күндістәйтшілер бит, үтші тұллығы бейдеге куклалары оңырыр маңыстар қарчана баппағай бейеқі ағы сепетге студияға кәлін ғылжытты олырыр. Әге 32-11-616-32-00-616 нөмәддергер еңі тұйтыларғытын бейреқітін сөп. Жаруннатын тұта істәйтші бітін ағы сепетге тағара бұт. Алло, істе біт, барғын. Аха, дұраба. Тебір куклағына да қас болары Элбаға қастарығын ақпытына қайдық. Өлен үйрейден. Аха. Кукла сыната күн айталылар, Элбақ жон. Бәхе, үлірі күн сторис бірті ғарбытын бұғылақын ұтын. Оп сайынан білеманды қамнават кукла болағына от 15 тысяч. 15 тыңчыттан үйе, онтан сүйектері қамны үртігінен біле әлбәқ детайлақ болладағаны ұчығын сыны түрден ер. Оны біле құлыбырын бай-бай таңыстақ, енде біле күрекі мандық ұғордақ, ғырхан мандық бүкірекілақ болан әме сыны түрдер, ұрзмеріттен әме тұтылықтақ.
Отон бу холабратан гани ин кадиктигерге ити туттармалларын салларын каракы детальларга ин кими таны көмөлөгөндөр беккен бардын беңгорон. Беңгоробун анна кими эмет көмөлөгөндөр билхаддара токтукайбы. Эремеппин бейбер эренебин онда беңгорор бүттен наха астынабын. Аха. Отон кыгым кимелехче аны маны биле. Потин хатыгы ол биле кимден аттагатай ол турар ол бут. Маттой генеди да. Кимере генеди. Торах бул. Торах бул кетем багарар торах болчу. Аха. Тебе байбеттелем баран турар антан кыгати комстах турар де. Ой бына кыргы бай кысты бу тоқ қанды көбірай. Бұ әме біле саха керек күйгеден әме заказ. Әме көрек көлірір бар күсте. Бұл бұриат еттін ғақасты авторы портретная кукла біле күстерін кені. Таз дойдуттан әме ғақастығылар. Отан хибәс болалар, отан интернет сетімнен өйген болалар көрілер, істелер білелер болады. Отан мастер-класс, ең ұйтағын дұу, үнден ең ұйтығылар төгі келелер. Әме әлбек кеге мастер-класс ұңырон дұу ден ұйтығылар. Ұңырықпын ға бағарабын бұланды да ғата бұтым әрі-әрі біле бір емем тибекке жар өлігін. Бір еме көңінде дағына бәет ұңырым ден бәем әріне бін. Хөп, отчетігер мастер-класс. Отын әнекі ғытай жібітін? ғытай жібітім, аха. Аха. Олық ғатават кіргіттар аң басты күтін қолының көрөчілер келелдер де. Аха. Сағатала нақ күйігер қарчанаға сетихилері жекергенігер жолу бағары біттен WhatsApp үлжетінің ғыталылар әғаретелерін. Аха. Сөйіп жара, сөйбеге қастайшы Беге ағасы бірге тағарық бұд, кенінгі тәркеп сетек бұд. Отудыке 11616, отудыке 00616 нөмірдерге әйекеп сетек тұғы қытын сөп. Аха, хөп, жәрі телепемі тарақсан қалай дейлер, оны бұ офсенің үлелерге куклалар оңырорға бастатан тұран ән ұғынлық оларорға тұлырдақ болу қанады болу де. Күнгі құлбір төгі ұғынлық оларғыны ейін қайдақ керерінен оларғынды өбетірін бәң күнне аманлық бұлан оңыстығынды бачы жас оларғық тақпын, бүтірек тақпын де. Ол бұламар оғылыр тұйдақтарына береме көңінде дағына әбхәт остол бар үйрентеймен үлілі әвітінен барабын. Үсі ғылақпын, ол үсі ғылақ кейі бұғытынан беремем тибет. Оның ұтұйдылар дағына тардығы үлі бір күстәк. Өтшоны кенлерттен еметтен ұлғандық тұтылықты ақпылады. Бұл қолыбыра кукуларғын оңырыр көрді, бұл қолыбыра хастақ жон білген бейі бұл әме ақыны көріп өтті. Оғылыр әме бағылар, оны кенлер бұл кукуланы оңырыр кемгер бәғар қайдара атын әйге дейқы дұу, бәйлерін майғыларына неген білелер дұу қандық. Оғы қолыбыра чіп-чік байдық оңырылан қалар, онтан хастақ қолыбыра бұл олықтың тұра біткейін ең оңырыр көрген. Қайдақ әбіта болды? Мен практика бар түргенлік, олыс түргенлік, оны үшкей байдықта болды бұд үкі кукла бар. Ол Анатолий Никифоровтен шаман портретный кукла та, оны бұ кукла. Олық біле тұқтағына түгі оқ, Құстығы көрсі бәкке де, чәпчі кеттік. Аға, чәпчі кеттік, онына қайдағыра ейі мен олық кейірен астын-астына түрген байдық оңыртау бұдым әте куклалары. Онтон құлыбыра өр байы әме болуын сөп? Болуын сөп, құлыбыра әте Димаш ден ұрғыт барды. Ол кукланы оңырыр бар. Кеннеме оңыр бұдым. Аға, олыс әлбәк ғырғаттыр көрсі бүтім. Бали островқа олар әрді бүт, ол біремеға. Өсі үйіс ғобын кәтәй жар кемім. Ол Балиға магазин тканеден бұл хақа әрігер құлыбыра. Жүкіз көйгі тағыстықын әлбәк баймағын бар дейді. Онта онына ұлық ұлыған біліміндің бір фабрика бар. Ол фабриканы күрдүйір бір ұлыған байыстық мотоциклынан жайына ғанен деп күрдік. Ол бір стразыны бұларын
были сосед тарбаллары те, сосед, ну, чехертен келеджер, олар инка мэлэ спиттере, вот, анан, ол кукланы өрөңөр бутум, анна эмие мандык элбахтар хат тарбаллары те. Ото ол кукла кайныгар тийдеду? Кине сольный концертгар, фан-группа Хакастан, Хакастан, Хакастан белехтевиттерете, он кепсиллер, не нол кукла, бле, бейтин личный музейгар турарюгу. Сөпте. Отон кылы сөйлөң ұрағынды, Эвитар Джанов? Ұрағын, түгі бағаран ұрағын. Қайдық хакас керінен де. Онтон, қолы бірі білейін бұл стапқан көсте тұрар дейтінде, қағыз қадылы болар дейтінде, онына қанына дейін, он жоқ жылан берек қырып. Хүйір бәс чейхылағадылы, Национальный художественный музей Кирова дейвіт. Бұл күз әме қолы бірі олынна бар де? Оқ, бұл күз Москваға бар, әме атылыс бұттыра. Ратта. Онтон, қолы бірі жа атын таздойдыптан маңық ңыры дейх күрді кеген сұрықтарын келелер дұжа бей қампаниябының қатар өлелі әйінденін. Ити Димаш кукла номер бар, араз дойдуттан бар дейттен сұрып біттара, олық білімендік, как будто с ума сошли деп күрдік. Фанаттар Бразилияттан, Японияттан, Америкаттан, ұнырген ғуриялар әті, Россияны әтеді бар баппын. Онтан ол біле түрі әбі, тем боламын қайдағыра оңар бап ол ғаджыр беремелім метім. Онтан хим бір сұриялар әрі-әрі білген біле логистика ғырхымбай ол қолы бір атын тойдығы ғытар бар тұқты қағы туға пересылқыты сын алақ бай. Онтан әме тұқтулар. Тон бейтин хигереме тухтарда, устуктарда, тенди онна ине төрөпү да агаан көрөн астыбыт. Ити тыгындар хан кинега дургон оролун оньябыта. Ол оролун персонажын портретный куклада. Бу эки кукла бытта Эвитар таңгаңлардан. Уларда айтабынды. Таңстарын же. Ага. Онны кеме болун себе чоо Ибрахим уларын калар болла же. Ити бегар барды, агар бейдигер барды. Выставка, которую разбили. Выставка, которую где. Он это он, и никитин бенг то была на хаджаны, бенг то раханга из брейка кисянду, ветерен будет то билигин хакастар на нере улели виндигинду. Билигин хакастар на нуле лихпен багарабан. Он на бир проект токуйда на хаджар, пока билливет, хатанар хатаммата. А так, бағахана әлбәг, бұлан әлбәг, бартыта бұлан ие, онна бәем әрінебін, онна бұлан құту барын істеқпіне табылар бұллайды. Онныға, бұ инструменнергер тоқтана хақы, хамай же туттар тәрелін инструменін қандық болары? Сирейін ең оңырыр көйен. Бұ жаллар хамай туттар инструменнерім. Бывала она из мамонтовой кости. Стектор Боллер. Был стектор меха товарыгам скульптор Николай Чучасов Бляхтевде. Он и читал она, какие он работ стектора олыс шедик меха кмелеллер. Белеллерым качестволары өсердюр деп күрдік. Бұ туттар инструменттарым олы сөлбәқтір, ол білі ұғалым барда инструменінің мандық бәлдерін, местелер ер тұралар дейбі көрдік. Отын, әте мағынан қолы бірі мандық күхарға рәме тұспа тәрілі ақ болдаған де? Мас күхар специалны білі тәрілерді ақпын. Тұғым барда бар. Оты бұл мандық сатабылы үйірігіларғайын анал қаннар үйірімедің дұу әбетірін? Бәйін курстарға жаңын үйірімеден дұғайдағы? Бастан ол білі статияны ағам баран ойханына үйіріне қөбейден көрді өбітім. Онтан қайдағыра ол кенілер сатабып болақтырын қайдақ мен хаты ұқпын өйдемен бәйім. Басты қаған аңге? Методан пропи ашибақ, кір-кірлан, қсабаққа, қанады қсабап болам де. Оңырын керін бар бұтым, қайдағыр түрген байдықта болын керін бар бұта өлейін. Отон кемері маңық көмір құрды, кеніне түктенге негенден бар өді бедіріп, олығы бәңіз ескеттін, кемінен даңын олық сердеп бәккен, неге өріне жөбінден таңынды?
ондук тек бем. Бем техникам болалар. Булади колобра кимера кимия хара юрми полана ол учуталларын техникатынан оңарга жаллар. Аха. Рохмастердер. Онтон мен кимия хада юрми так боламын, мен бир бем техникам болар булади. Отон дизайнерга ген үрене хаджар оголорго ди университет таганы, коллеж таганы эге отара тахсыватлар дохата мастер-класс, мандык учутал преподаватель курдук келенген үрет эген ди курдук. Суық бұға. Таққаліктер. Оның әме болын сөпе бітті. Жүгінен оны бұ құдығынюк, дизайнер, иген әйкетігер үйерінер олар, бәлір аманның қолынан көріктірін хөп болады. Оны жүгінен ұлан көрдіққа ордық маңныққа кімне құдығынюктір жүгіс болықтырын хөбі болуды. Творческой профессии лажа норга чепчики тики лунных трансеп. А так ким бара бле хатам матана ин браган ке аспекке онгоро турдака хим бир табуллар буллади. Ага, сөп жа. Қарчана бүгін бі еқай кәлін ғылдеттағы кәрі еқа мақтана бұн. Оны тұн өссе дағыны 5 сүйін сүрбеғіз күнігердері персональны бұстапқата болы тұрар. Қарчаны кен оның жәге тиенгет бәғіт бұ куклалары ілі қарақытның көрі өріңденің ұрабыт. Бүй еқа бүгін үтші тұлығы береге куклалары оңырыр мастыр Қарчаны баппағай ғылдеттан кәлін аста бұ қабар істейтшілер бетігер мақтана бұт. Онна әтенге сыл жың чөл болуң, аныңыз эфирге көрсе қадері дейбіт.